4 tahun. Ini udah nyanyi lah, lima. Ini 2024. Empat, ke depan, Pin. Menira ke 77. 77 berarti. Empat mundur, 43. 37, yuk. Pin 2 tahun, pin empat. Orang 48 jadi Desember nih. Coba kita. Kurangin. 2024 kurangin 1975 gitu, Den. 2004, lima. 2005 nih. Kang Angwan itu. Ini kan yang memang itu. Ada sih kan PJ ya, anak-anak. Yang PJ. Ini yang sing tawang. Yo, yang hidupin, yo, kene, yo, yang Mas Anti. Kan ada ini kan bagus lah, gitu, ada. Cuman itu nak dapat tamu. Itu nih. Masuk, Mang Adi. Dulu yang mulai jam 11. TK. SD. Sangkaning sih suécanita sesuunan sami, prasida yanggo punika taler indik karya yadnya puniki prasida mamargi tur ngamolihang malarapan antuk nguncarang puja pangastiti pangastukarakama. Om Swastiastu. Sami jero mangku, sami bacin, sami sampun muput makadi ingat puniki. Semeton sinareng sami pamekasane para panglingsir titiang sane sampun prasida puniki. Taler angga keluarga sinareng sami lanang istri. Pradana romo karya yadnya sane kapidabdab saking nyaman. Nah, sadurung titiang nglantur, titiang lugrayang pisan titiang kakitik pacang nyingayan makadi karya yadnya sane sampun prasida kangkat tan mangkin puniki. Inggih punika, yadnya puniki wantah manusa yadnya pawiwahan pawidiwidanan. Dwi Andika Cahyadi. Kasarengin anak alit sané mawasta Putu Krisnayati saking Banjar Jaba Tengah, Pemogan. Nah, indik kari yadnya sampun prasida mamargi, inggihan aédan yadnya pinanggal dasa sampun prasida kamargiang inggih punika darma suaka ring rumah, ring paumahan, ring wisman sang pawistri sané magenah ring Pemogan. Tur sampun kasumanggeman sajeroning pamargi nglantur rahina mangkin puniki, inggih punika mangkat ring sajeroning pangambilan anak istri, ngawit semeng, nglantur, ngamargiang inggihan pakalan-kalan. Napi sané kabaos putra saksi, panglepakan, panyomia, mersih napi sané kabaos sarwa kuta kala kuta, pamekas indik sané kawéntenannyané ring sajeroning anggan sang dampati kadi sapunika. Mangda prasida nincap ring sajeroning, mangda prasida mamolihang napi sané kabaos ayu kadi sapunika. Sajeroning pamargi nglantur, pamekasnyané ring nyama-nyama sinareng sami élingang pisan, malih bos-bos jam 1 sampun nanjek ring wisman sang pawistri sané magenah ring Pemogan. Nah, tunas titiang jam 12 sampun siaga riki ring titiang ring saparindikan jagi nyiagayang inggihan upakara sané jagi pacang bakta ka wisman sang pawistri. Tunas titiang semeton sinareng sami lanang istri mangdané prasida iring titiang ngrombo karya rauh sapuput-puputnya. Lantur, tangannya gini, nah. Pinanggal 25. Pesan, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma.